Neli pini nanglitum aphan birta ketok atum aphan kehang pen apot nanglitum kevang apot nanglitum aphan choro lo. Alam ke lapulo jo pini Dhoneswar Rongphar alangli nelitum APHLC a-leader asongja, alangli candidate ta candidate lo Amreng homosti pen ke, lapen important leader nelitum angbong. Alangli la corruption to corruption, government atum corruption keklem laso aputhak kenepdunji aphan bor-ilo. Nelitum abang jasemet ke pephobat nangpo abang kali. Muthe kam klemlo, kam ke keklemji ko-an lo ma akhoros, halaso ateng kam klem nangjipo abangsi jasemet nelitum alangli ta kamatha. Amat 1.5 kuti sira chitim a-scheme enlo, hostel kekim, boys hostel kekim ha Biswanath Chariali. Akam tangtedet pisi, akam tang-etlo pura bill endetpo alam. Amatsi alangli RTI pen information enlo, laso pen ajok alangliphan extortion a-case pithurong hala anut kaprek atum abang, halatum, hala contract keklem atum abang. Amat alangliphan jail along ruini sose bengthotlo. Seta arnam do apot alangliphan pini jail pen joike pen bail pidetlo. Laso alam. Baki apen itum ke laso alam abang ke nepbomjilang. Eson alam neli pu ingtung. Konatma son kam klemji pupo klemkledet titi, amat local amonit atum aphan papheredet titi pusi pu, nangtum jok ta complain ri, complain lote nangtum aphan ke mo aphi kethang a-scheme ta nangpipelo puthurong titi pu. Seta nelitum abang pu kangtung e lahelo. Pupu seta APHLC ke power kevangji. Konatsi lason public atum ta complain thuthedet titi ma, halatum aphan ke nelitum ke abang ke scheme abang pithuthelo. Seta non jongsi kadokave ta nangcherapdun, lason kam klemji pu amat klemkledet, corruption klemrong, poisa chorong titi akam klemkledet, petangtedet titi pu athai anke jongsi complain lote, labang mo aphi ta nelitum power le vangthu seta nelitum abang ke hadak abang ke scheme pithuji. Labangthu ke nelitum pini amat ta apor kali pini ningje nangji seta laso alam abang neli ningjedetlo. Anpar ke alangli Rongphar sangho aphan nanglitum arju tame. Si alam ke chethan lote dopik hedi. Si abinong ke neliphan nangbengvek abang ke lalo. Inut Borsing Rongphar pu. Dak Diphu Press Club along kopine arpu do pune pidong ne. Alanglisi neliphan ajo phone nang-call lo. Phone nang-call lo amat lake CM akam de pu. CM akam de lake nang do join un pu. Amat laso phone nang-call ahut neli bang, neli thang kechokche ave, neliphan nangketherang kehap pensi nangkipu neliphan. Neliphan nangchingki pame, neli chingkidun pameji. Seta neliphan nangketherang kehap lapen neli pilo kechokche kedo. Komatlo nangliphan nangketherang? Borsing Rongphar. Lasi Borsing Rongphar. Reporter bola ta. Reporter bon. Aphrang ke Solangdo. Solangdo ahemphu lo. Alanglisi neliphan nangtherlo, CM amen pen, CM akam pu. CM akam kali pulo tangte Borsing Rongphar pu abang ta ningje ahi ji. Lasi CM akam pu anta kethan nangthandet aphi ta nang dojoi thekthe pu pensi neliphan case nangpi. Lapen case nangpidet aphi ta me neliphan methang party chi-o pen BJP along join nangji pu abirta nangpalilo banghini pen neliphan. First abang ke neliphan nangtherang hap pen neli kroidetlo, chepabidundetlo. Second abang ke party chi-o-edet pulo. La theni jasemet pet ke. Lasi neli pu abang ke lalo, neliphan lakh 5 contractor aphan tangka ka-demand pu lake ahok kali. Lapen ke jongsi alangtum neli demand longvek pulo tangte approve paklang nangji ke. Kopi apot paklang ahedet. Lasi angthek avepin pen neliphan case nangpabon thap lake neli chechakche, lapen ke laso aphuthak ke neli un-an ke non party ahin pen che-fight ji nelitum. Gala. Hala Biswanath along kekim bom ahem la boys hostel kedi. Komat abangphu lo keklem la contractor? Contractor abang ke Longkiri Terang. Longkiri Terang. Longkiri Terang atum abang ke neli kacharjulong ateng lo hedi ha. Che-withdraw po pulo tha seta CM abang si kroikre tha. APHLC amonit apot bengvek nangji pu tha. Lasi dak ke hala haidum sitame CM amen ke-en ahe jongsi CM kacherapdun ave pulo tangte. Dak ke CM kacherapdun dokok ajoine si hala Borsing Rongphar abangphu sitame, klempidun. Alam CM amen ke-enlo lake. Hala RTI along nangketet lapen hala ahem kachingbar bik lapuson do ma? Kachingbar be abang ke lalo, kachingbar be thepik. Koson lo? Hadak ke G+2 ahem si kim nangji. Sitame latum G+2 ahem kimke si latum hala existing ground floor athak si, athak pensi latum kaselam pangcheng. Seta akimi nangji ground floor pen sitame. Sitame hala aban ahem ningkan 15 pu alangli, Rongpi song chinipo, ningkan 15 aphrang kekim ahem athak si kimdunlok. Lata kimdunlok chot hala kepat athak si a floor sitame lata, second floor abang sitame lata kimke lang nang ta. Pu rod si parjap rok chot. Lasi rat le nangtum ingsai iknon. Mane neli kenep abang to chokche ma, mate hala keklem kedam to chokche ma. Nang ke RTI along, along ateng, RTI along pilo nangliphan kethan ke? Neliphan kethan ke lake estimate lang hadi, G+2 ahem nangji. Lapen ke ahem tang-etlo pusi completion report ta neliphan pilo. Noksa do nelitum along, nangtum langji pute. Mane completion report along si contractor pen bill long-etlo. Long-etlo. Amount nang ke ko-an? 1.5 koti pen sar ta thanlo hedi. Lapen ke CM kacherapdun do pu hedi la neliphan jail nangkethap ke hedi ho. IO mata ningje neliphan nang ke-arrest vek abangphu sitame. Hala ke police CM, ta ningje CM ta do amatsi lake nangklemkledet nangji ke apo. Nangliphan hem kangsam nangkebeng mate jail nangkethap ke extortion mate demand a-case pensi nangliphan ke hem kangsam nangbenglo. Lasi nangli tangka demand longvek ma? Tangka demand long pulo tangte neli hedi ho. Lapu-an si neli chinijelo. Neli jongsi tangka nang demand pulo tangte, case pinon neli methang si pu. FIR pinon pu a-record ta do. Borsing Rongphar neliphan phone nang-call. Laso record ta do neli along. Neli methang si ji pu. Neli jongsi tangka nang demand longvek mane case pino pilo phone nang-call nang ke pu. Neli methang si pulo. Di, court ke bang angthek si langji mati. La jasemet abang ke ladak pamo pen ahem kekim, dak ke ita si kapardom nangji, hala dak sitame akelok ita si ke-enpon do lasi, as per drawing and estimate, lasi RTI along kopilo kipu ke? Oh, laso aphuthak abang neli chelang thu nangkokpo, ahok lo nangli ningje ta dak hala thekthek ita do mati hadi. Akethe. Akethe ajat hadi lasi kipi. Sitame lale kipi chot pele hala kepangvui ta do thulang ladak. Lapen ke ahem hadak dolong pame melang si chinghang laplo ahem ta. Lake quality alam lo hedi. Quality ta compromise jat pu nangkokpo. Substandard ahormu lok si alanglitum hadak ke-en. Lasi hadak atum aphan, hadak local atum aphan le arjudam seme ongdung atum ke nangthandun ahi ji mathe hadak kepher khap derlo. Borsing Rongphar ta nangthanlo neliphan. Hadak atum ningsi thang objection avele nang kopilo pu. Lasi Borsing Rongphar pu amonit aphan ke neli arju ingtungduklo. Alangli reporter akam tong klemji ma, mate BJP akam tong klemji ma. Isi ma isi klemvet do. Klemvet. Lake nanglitum media korte atum sitame labang ke ritarli pen ingsai nangji neli puji abang ke. Klemri aphan le klem modi. BJP ta paklem nang, jat ta paklem nang, ta esonvet klem pon hai. Lapu party akam ta klemdet, lapu reporter akam ta klemdet pulo tangte rat aphan ko-ansi ahok pen abirta kipi unpo. Kipi theklang. Borsing Rongphar ta nangliphan nangkether nangkehap pulo. Kopi lapen kosonsi nangliphan nangkether nangkehap lo? Mane neliphan phone nang call hedi. Nang contractor aphan phone call rino dei pu. Oh, Mane neli contractor aphan aphong aphong phone call, message kipi abang lapulo. Alanglitum nangchechak, itum kam chepatangpo, methang khei jan angbong apot. Chidia seroi nang, amat case abang nangpitong ritha. Ithon apor nangpitha, jongsi netum cheklemkledet pulo tangte, isi apor pen neli nangchechak ateng pen, apor ateng pen klem thekthedet pulo tang lale kaprek alam lo pusi inghonglo. Amatsi neli message pen 30 an lo den kahongji pu neli pulang. Amat 30 December. 30 November. 30 November. Amat 30 November ta par kalo, amatsi laso 30 arni lo neli pu hedi. Neke penap amat press meet ya kedolo pulo. Amat laso chechak un-elo, laso kaphere pen amat atum FIR piphitlo. Seta isi interesting alam abangke neli chiklo jon pho throk aphrang ka-complain abangke thang action ave. Ta arnisi nini angbong complain ipi. Lake power ka-misuse pu nangkokpo. Misuse. Misuse lo. Jakong ado atum abang FIR ipi abangsi pini chotlo, ot chotlo police atum ta. Nirep Karbi Chingrum Amei haladak Biswanath alongri along kapaman ahut CEM Doctor Tuliram Ronghang kuti throksi atangka pensi Karbi Students Hostel and Guest House kimrang ponpo pusi lamchak chepilo. Lapen ningkan isi angbongsi patangji pusi halaso lamchak kechepi do. Lasi non nangli kipu ateng putangte, kuti isi ra chitim. Kalang. Si dak poisa ke withdraw lo, sitame akam abangke la-an klemklelang. Lasi laso aputhak kopisi pupo? Klemklelang. Mane, hala guest house apot ko-an an ne labang neli angton chini-un-e hedi. Hok labang. Neli abangke la hostel ma hostel lapen ke hala wall apharman. Wall, boundary wall hedi, laso apharman si neli longchotlang. Lasi hala guest house an ma neli jam delo. La ningkan isi angbong mane ningkan isi ta sose lon ke yo. Ningkan pho throk bak do pu mene. Ningkan pho. Anta petangdedetlo. Alam ta pelelo. Principal Secretary along ta neli copy pelelo. Principal Secretary along lelo pen CM along ta levekpo. Ta, yo, klemkle ke nangtum si chinilo. Hadak, pinung ke non amat le hadak Biswanath sir aphan phone call setame altum nangthan thekpo tang ma tangte ma. Assam government aphan ta pelelo bo. Pelelo neli. Hill Area Department. Lapen PNRD aphan ta pelelo. Commissioner aphan ta pelelo. Ta reply ke elong vet, elong pen anvet nangkele. Neliphan phone nang call hedi. Nang hala email pen send lo apot netum la complaint abang netum longlo pulo hedi. Amat lake netum long, netum mandar kali. Pen ke isi nang-arju nang kosonsi Karbi Anglong apot le kosonsi hadak kekim damlo. Pu la ta nang-arjulang. Hala commissioner pensi hedi phone nang call neliphan. La anvetlo kaprek pen ke thang abirta dang lele. RTI kejok jok atum aphan penang ana rat atum kipu do, RTI report longdet sitame rat ahongjai paklangdakdedet titi. Lake RTI kejok atum sitame tangka kachohang aphan mate compromise det titi pusi rat atum chethanjo, labangso aputhak nangli ahin la, nangli la RTI jokvek abang pilo labangso aputhak ne kipuji? Neli puji abang ke compromise det mane anuttin akejok amatsi hala kechokche la apot longlap pu kali mati di. Komatne ke thang kechokche avepin ma kachini kangtungpo kejok atum ta do. Lapen ke RTI keklem de la corruption aputhak kachesong atum aphan an ke non neli ta pulo. Kaprek a-case pabon ave la extortion an avelo. Kaprek pabon athai avedetlo. La-an avelo pabonji ta. Non nangliphan labangso aputhak pensi hem kangsam nangthaplo ma FIR nangpi pen nangli hem kangsam dam nangkoklo, lasi laso ahem aron atang pen kimrang tangtedet. Lasi ladak nangli CEM aphansi akoi arbokji ma mate nangli contractor aphanlo non dak kipuji pu ke? Neli puji abang ke contractor atum abang ke jasemet atum ke ale aphansi klempo. Hala kelangdun nangji atum dolo ke mati di. Office along di, arpu doreplo mati engineer atum di, lahai atumsi langdun nangpo. Pen langdun pen de CEM aphan ta, CEM atum ta birta chelonglo mati chinilo, hem tangte langpo ke. Lasi akoi abang ke lake latum cherap langlo. Hala completion certificate hedi. A-date tokte anta. Date ta tok hai. Non ne nanglitum aphan nangpeklang det ta chok-i bodi. Neli long do he. Oh, a-date tokte lapen han anoksa ta do he. Non ne vandetpo. Lapu jo seta tokte seta lake ketok ason lo jok ta han judge atum anta theklong-et lake. Laso aputhak Biswanath alongri along hamphang asong ta dopik. Lapen haladak cheroktok arat atum ta do. Sitame pini arni alangtum jongdun nangji pulo sitame jongdundedet asonsi kethek ponlong dokoklo. Lasi halatum aphan nangli ahin pen kopisi pu ingtung? Hala kejongdun nangji pu ta dak hedi ho, a-reason do latum ta hedi. Komatne ke methang jongjong ale aphan pu atum ta inut banghini atum de kadokave kali he. La komatne inut banghini atum dolo. Lapen komatne la inut banghini atum abangsi ako rat aphan ther thulo. Do-an atum ta. Non nangpi-etlo apot itum jongsi dak lam kedorut pulo rat amun aphi kelonglelo pu. Laso alamsi neli dak longdam. Lasi lapu chechak ding pu abang ke chokchedetpo. Athema yo non pi-et ahormu tame atangka abang chu-et jat-et aphi sitame ahem tangdedetlo. Si kedodun joi pu abang ke chokchedetpo abang ke. Hala la-an sose di corruption peklem thu nang pu laso aning kepathedun. Asonsi mandetpo lake. Contractor amen koson ha? Longkiri Terang. Longkiri Terang. Alangli ahem ke, alangli boha ke la Phonglokpet. Bokolia thana arlo. Tangte la Longkiri Terang ke di. Kalang. Tangte kopusonsi CM ke labangso along kacherapdun do pulo? Nangli ahin pen corruption kacherapdun do pu abang ke neli complain ta pililo principal secretary ta. Thang action ta avedet lapen ke Borsing Rongphar si ningjeveklo ke. Borsing Rongphar si CM amen enveklo. Borsing Rongphar komat ha? La nangtum reporter klemrappet pine pitong ne. Diphu Press Club along pine arpu do bon. Solangdo ahemphu pu bon. Alangli, neli pini arni anta chetongte lang. Lapen ke neli than thupo hedi ho, la IO abang neliphan si, mane neli tangka demand long pu neli si approve ta chipi thu nanglang. Asonsi neliphan nangkarju ya. Neliphan nangpulo, nelong ke te record do ke pu. Te record do ke paklang o pu mane nek rong. Longkiri Terang pu aphan ke neli ke phone pensi chingki longchot lang. Abang kereng pu ta neli thek chetong le lang. Lapen ke Longkiri Terang pu photo paklang ham ta neli chini lang. Athema neli alangliphan chetong le lapen WhatsApp pini along sem alangli photo pini kachibi ave. Borsing Rongphar aphan abang chinilo, inut banghini aphan neli arjulo hedi ho. Amatsi lason son amonit pu nangthanlo neliphan. Phone pensi nangliphan nang. Phone pensi neliphan nangtherlo. CM akam de pu. Audio do pulo. Doi. Recording ta do. Recording ta do. Non doi ma? Non ma neli phone chelongle lang. Phone chelongle lang. Lasi mo neli penap along adi nangpidet pu neli. Telephone nang do no. Non sa. Hala, neli ningje ingtung he, nelitum neli interested. Athema ladak Karbi Boys Hostel, Girls Hostel kim nangji pu, alongle ta neli si thikdun ti. 1986 aningkan. Neli hadak project director kedo. Alongle kadokave keraidun ke chiri ingkoi. Halaso ke khali ke. Subdivision kecheng ahut lang ke. Amatsi alongle ta neli si klem, ne Karbi atum aphan alongle peklo ajahak. Nelitum Karbi atum angbong si chepeklo he, lapu jo. Hadak aphrang ke Karbi avedet ke hala Biswanath a-town arlo ke. Amatsi Karbi atum non don krepho lo ne, don krethrok ne hadak dolo. Amat la hostel abang aphan ye chiri kethom kebi. Amat la kapeder pen ajoklo, amat achitim ke WPT atum nangcheraidun amat tribal hostel kimpi rong. Pen anung anatthu abang ke Sorsan Birong arokom. La jo ke chokche abang ke. Chu batai si neli kedam ningkan kep krepho aphrang kedam ahut ke ingdeng isivet lang ketang laso ahut. Na concrete building he, ingdeng isivet laso ahut. Hadak si itum meeting kedo. Non thu ke aphi pipilo na scheme pen ako klemthulo arokom. Na, alam abang ke. Itum interested lo la, hadak Biswanath hapu anatthu kedo a-Karbi atum aphan lo paporhi pame nangji pu akam lo keklem ke. Jongsi labangso Karbi hostel aron atang pen patang pameme pulote nanglitum APHLC hoi pen kopilo keklem? Nelitum ke lake up to the end, ko aha kejut anke nelitum lake pursue nangkok pu a-case ke. Ako mo pen ta pulo lasi, lake kechenglo. Itum ne oye langson hai. Ako hala local atum aphan non neli kapaphere pu kali hade. Local atum jongsi netum aphan nangthandunde. Hala pu corruption keklem atum aphan cherapdun rong pulo tangte lake mo aphi ta netum hadak ke scheme en thekthedetji ason adim ke. Lahelo. Non ke alanglitum pulo corruption nangnepdunri. Nangnepdundet te mo aphi scheme longlelo pu bodi. BJP atum kipu ke. Netum kiputhu abang ke corruption nangnepdun nangji. Nangnepdundedet te mo aphi scheme longle. Lapu abang si netum kiputhu. Council aphan pen ke Biswanath alongri mate council pen angtan along keklem ta mane. Lasi Biswanath alongri along dak non Karbi Anglong Autonomous Council CEM kikhi ke dopiklo. Ta first CEM lo Doctor Tuliram Ronghang haladak aphan lapuson a-scheme kedeng pipon ke. Lasi haladak arat atum alang first and ever CEM lo lapuson scheme kedeng pon thekpo. Laso aputhak kachoro do lasi non laso aputhak pen nanglitum laso case kachetong pen kopisi pupo? Lahedi non ke neli si ningje thudetpo labang ke. Aphrang ta application pidunlo. Ka Biswanath Chariali a-Karbi atum hedi. Na, halaso ke Biswanath Chariali puta pupelo. Lutparai Karbi atum. Hadak dak application nangpidunlo. Hostel kim nangji pusi. Council ateng pen, council atum ahok ateng pensi klemlo. Alongle netum aphan nangsomjai non pujo kipu. Laso ke neli hadak avelo, neli along aprek vangthu-etlo. Ta neli arjudun longlang. Alongle nangsomjai non nge netum kimpo. Halaso ASDC ahut lake. Amat hala Lutparai asor abang alongle nangsomjai det. Kopine vithudet dak pu phere thurong. Neliphan nangarjuje aphi si neli kachini tu nadi. Amatsi halaso aphrang mena council atum klem klem ingtunglo. Mat hala kachinine le netum amonit atum aniyom.